Manja Ekoi Ingti arong lakha hini Sonasing Ingti Kathar arat thurpak pen tovar kecheselam pon. KSYC lapen Karbi Anglong Labour Union atum pen ingdeng 73 Karlitang Semson Sing Ingti aphan kachikimodun. Rongbong Terang arong arat atum thurpak pen tovar kecheselam pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sena. Singhason MAC constituency parlopon angkang Longhit pen kahelo kilometer 3 anesi dolo Manja Ekoi Ingti number 2 Sonasing Ingti arong Kathar pangrumpet pen laso havar don 100 susi arat atum do. Laso havar penang an arni dingtanglo, alanglitum rong kachikim pon voiphit sitame ningduk alam pini arni an sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kachingthur asai kedeng pon nelitum thek pon longle. Tovar kahingno non ningkreng apor lote tovar aduk jangplung lapen barla ahut masabak arve kejanglo putangte langbung langphet lapen inghan kangther saide. Keso ke-un-edet aphan sitame alanglitum charchong charchong pensi alanglitum chepon nangnanglo. La-anchot ta kalilang rong 100 arat pen alanglitum lang kachosok mate chinglu chingthi alanghe elongvet. Non ningkreng apor lote masapso ke alanglitum laso langhe pen lang chosok pon longpo. Voiphit sitame barla apor ahut masabak arve kejanglote angton pen langbung langphet saide alanglitum lang ejoi kejunji aphan sitame alanglitum thedung kasiksak chetong pon nangkoklo. La-anchot ta kalilang lapu anat lo kacharli hem kave mate school hem kavedet ajok laso havar along klimsomar bongsomar atum lo kacharli athai kave alanglitum murui asonsi thek pon long. Lason prapjin pen kanghon kangjinso pen EM Amarsing Tisso lapen CEM Tuliram Ronghang kejapon ling Team Karbi Anglong atum pen laso havar arat atum aphan angson ason pen prapjin pen kachingthur asai kedeng ponji aphansi laso havar arat atum pen choningri pon. Kasiksak ke isi ke la tovar ta lo, nanglitum kadokave ta theklong pronglo lapen anparta lang lapen hem sitame nelitum along ke nanglele pinlang sorkar pen akerap pusitame, lasi nelitum lahai aphan ta akenang do, lasi min ke lang ta akesung do nelitum along ke, lapen arlok ansi lang ta kachosok damnang, lapuson akesung do lapen anparta keso ke-un-e ahut la tovar kedam kevang ta nelitum ke akesung do, atheke delivery akeso lahai ke gari kehang pen sitame alikbuk likbuk lapen kepon kevan ta kasiksak do, lapuson akesung do, lasi ali sitame akechorap sitame nelitum ke kechohang ta kangtunglo lapen nangchoningridunlo nanglitum aphan lapen sar EM Amarsing Tisso aphan sitame nelitum kachoningridun ke lahenlo lapen sar Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum ahin pen choningrilo, lasi labangso atovar kachehela lake Mohori Rongphar arong lapen ladak Sonasing Kathar arong lapen anparta pu akehelo an ke Kuki atum Selengphai lapen anparta Limbung lapusonsi Kaojang lapusonsi arong do-olang laso tovar chehelat, lasi nelitum aphan, nelitum ta lasi labangso atovar aphan akerap sitame kechohangdun ke lahenlo, lahenlo. Non mat ke thangnat akerap ta nelitum along nangle-ik-elang lapen vangvelang. Lasi hem rit lapen hem lang lapen me ke asapsup dolo sitame nelitum labangso arong along tame kechetang-et-elang lapen anparta tovar lason thom main point ke lahenlo. VDC. Neli dak Ekoi Ingti number 2 rong asar neli henlo. Lapen dak nelitum rong chedai do dak Ekoi Ingti number 2 pen chenglok, Mohori Rongphar, Selengphai, Kholin, Limbung. La-an pusitame la rong phli rong pho pen nelitum dak don 102 adon aphai do. Si laso nelitum akesung abang lahenlo kechengsi number isi ke tovar. Pen laso tovar nelitum kachelat abang ke rong pho la-an arat ta laso tovar si chelatlo. Lapen tovar pi pen nelitum dak 4 kilometer an akehelo. Lapen nelitum dak akesung kethenei ke lahenlo. Lang abang kesung pik hangyanglo. Lapen hemso nangle kelang. Lapen me abang ke nanglelo sitame me abang ta chetang-ik laplelang. Lapen isi nelitum dak Ekoi Ingti number 2 along isi osomar atum aphan kematha pen school asap bo nelitum chingvai pen Kangchenglo sitame jakong kave pen ajoine masi nelitum school tame pareng un-edet. Lasi choningri kangtung ke lahenlo, itum kethe keding Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen nelitum dak local EM Amarsing Tisso. Lasi alangtum nelitum laso kesung keboi nangchini pen alanglitum nelitum aphan nangrapji pusi nelitum alangtum aphan tovar cholang-ik ronglo. Nelitum dak rong kepho arat atum. Lapen nelitum ahok government pen nangkerap avepin nelitum pu-un-e sitame block pen asap-o langteng nangpi-iklo. Lapen isi la longle pachekam nangpi-iklo. Lasi non amat abangke nelitum dak Eko Ingti number 2 along kerap ke non mal ansi nelitum chetheklong chelang. Ong do. Ta nelitum kejun alang abangke lahenlo. Lasi Karbi Anglong team mate local EM Amarsing Tisso anparta kejapon Tuliram Ronghang alangtum aphan nelitum choningri parpiklo. Lasi lang abang kenangsotlo nelitum lapu aningkan ningkan tame lang kachihu kejun nangloksi nelitum ke lapusi dak ke cholang prong lapen chonghong pronglo. Lapen ahoklo nelitum arong ke so rong nelitum ke ladak ke dikpik lapen dukpik lang. Sitame nelitum election ahut ke alangtum aphansi nelitum ke pibomlo he. Nelitum abangke ning keme pen nelitum aphan nangrapji mene pusi nelitum ke chonghong bomlo. Sitame non pu arni sitame ahoklo EM Amarsing Tisso ke mentune pen vangphli titi kedo. Sitame la tovar vangphli po sitame alang rong ta nanghumri re, nangchelang kangke. Sitame nelitum alangtum aphan ning o-e je mo arnisi ke nelitum aphan nangrapji pusi nelitum abangke ning chethe dolo. Lasi alangtum aphan nelitum abangke main abangke la lang lapen apar tame la tovar lahaihui abangke nelitum akenangsot pusi nanglitum aphan choningri dun-iklo, kardom. Thangthang niphai 28 arni Karbi Anglong angkang Prekjam ahavar along sitame ingdeng 93 Karklitang Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo asai dengpon. Lason thakthaksi Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti Milbari along KSYC lapen Karbi Anglong Labour Union atum pen sitame Ru Semson Sing Ingti aphan alangli kumlin along milur kaiponsi chikimo asai dengpon. Sing Ingti karli kechekimodun ke 73rd mandangte 93 angdeng nelitum ining ingthin lapente mikri meklang kachevendun ke nelitum Ru Semson Sing Ingti aphan thekdunde sitame alangli kam keklem tekang dak Karbi Anglong lapente Assam lapente All India pirthe adang aphan ta ilitum Karbi akhei aphan pachethangdunsi nelitum founder of Karbi Anglong pu nelitum lo ingchapdunsi nelitum Karbi Anglong Labour Union pen ta kadokave chetusi jirdat akorte do-an nelitum kam kechongdat chot atum, lasi labangso akam kechongdat chot atum sitame Ru Semson Sing Ingti aphan chechinidun nangji ho pusi nelitum dak Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along vang-ik pen talondun-iklo. Lapente nelitum keklempon ning kehang ke nelitum resolution ke-en do, la resolution along ketok lapuson-iklo, labangso a-park along extension ji aphan number 1. Pima pulotangte dak mass gathering do, lapente rat kachingrum, dak tovar pen ta tebokpik, lapente aphi anat ta adim thelang. Halapu haihai extend lo pulotangte memuchotji pusi nelitum mathapon-ik. Lapente number 2 Ru Semson Sing Ingti amen pen dak ilitum Diphu along dak rest house nangji pu, Karbi rest house. Mandangte kelak kesang kachepame adim dak aphi anat council alongle dolang, lahai aputhak ta nelitum jongdam. Lapente kethom abangke dak ilitum ajat ajat a-scheme kedeng pen puthot labangso scheme ke piloma pulotangte mir ke-e a-scheme lapente orchid ma Karbi Anglong Labour Union ke kaiketa Semson Sing Ingti iru alam chak do, lahai alam chak kepaplengpiji aphansi ilitum cheto pinang pusi kurvangthu pajir-iklo, kardom. Kachingvang press media atum dak kevang ko. Ili KSPC bitung choro lo. Pini Ru Semson Sing Ingti aphan 73 death anniversary nelitum KSPC pen ta chikimo pon-iklo. Terus nelitum laso arni Semson Sing Ingti alangli keklem kedam, alangli kai along Karbi akhei aphan kepon, koson atovar si keponji ma alangli vision isi thetan do. Halaso vision non OAB atum kachini kenangsot pusi neli matha. Lasi through pini dak nangchetong media atum pen neli laso non OAB atum, non a-school kacharli, non college dambom OAB, non mo aphi sitame Semson Sing Ingti itum Father of Karbi Nationalism pusi lo, pen itum Karbi Anglong District Council pen founder member lo, lasi alangliphan, alangli keklem kedam kang-un-e akam anke ilitum non OAB atum, alangli ba alangli nangkejapon akam anke ilitum non OAB atum halaso akengkam itum charlipon pen itum Karbi akhei aphan ansose akangtui, ansose itum chingrum thekpo, alangli Karbi akhei aphan kepangrumji, ba itum lo kecharli, lo ketok ahin, lo ketok ahin non OAB atum aphan Karbi methang mother tongue pen alutok pen laso methang ketok kelang kepromote ta aning hangpik, lasi halahai non itum OAB atum ta alangli nangthan tekang ilitum akam anta itum non prang abang ansose ilitum pini arni kan ilitum ansose alangli dreams motha kepachun piji aphan ilitum aning ta ining chibipo pen anuttin ta alangli mang keman pachun pipo pusi nelitum ningthi. Chokihola Rongbong Terang arong lake ningkan 60 soselo rong kacho-epon. Labangso arong lake kadokave don 46 an do. Labangso arong along kachingthur asai keklempon avelang pule jongpondet seta hengnone. Athe halabangso arong along kachehelat kejoi keji aphan pura aphrang ASDC asorkar atum pen PWD sand gravel atovar klempon chot anvetlang pusi hadak kedo arat atum pen pachinipon. Bonta hadak kedo rong arat atum aning kethe ke non kedobom asorkar lake Parivartan asorkar lo apotsi kachingthur asai dengponpo pusi alanglitum ning chetheponlo. Boyfit sitame labangso arong arat atum aning kachethe ateng abangke keparlin asonsi nangmandetlo. Athe laso arong along atovar aphrang abangke department atum pensi longle ke-or haihui sitame asai padengponbomlo. Boyfit sitame non laso arong along methang rong arat thurpak pensi non abangke lahai asai anta cheklempon nangkoklo. La-anchot ta kalilang, sorkar pen kedukdet arat atum aphan keronpon ahemso PMAY-G ring well haihui sitame laso arong along longlelang. Boyfit sita isi ningduk alam, tebok terai Nepali lapen Adivasi atum arong along anke lahai sorkar pen kerong longpon alanglitum avarsai longponbomlo pusi alanglitum ningjepon rinti. Lasi non laso havar along kethe keding manpeng kedo EM CEM atum pen humri damde lapen lahai kesung pen pajokpon thekthe pulotangte alanglitum non kevangji kilik alanglitum vote pidundelo mate kilik jokdundelo pusi hadak kedo arat atum pen pherangke atum aphan than pachinipon. Ilongri abirta Nilip Joysing Teron. Jo, Rongbong Terang arong ke nelitum tovar kehingno kedo kethak kesung ajoine rong isi hi nelitum chebonailo. Non kethurji kevangthuji election abang ke nelitum ke rong pen nangkerap ave, tovar keso un-e ta gari motor vang un-e pusi nelitum ke kerap ave pulote election ta nelitum ke duklepo, vote ta pipelo pulo. Ning kehang ke ingnar kejulum pirthe arve kejang ta nelitum ke soden edet ta gari motor vang un-e ke pulo ke. Hospital ke ponji ana keduk kesung ajoine si nelitum ningje nangkok. Alom non ningve isi alom anta keso ajo pherlo. Doctor le chehang ta tovar hingno pupo vangve. Barikha ahut ta inghan ong-ong pupo vangve. Jimana tomon arve, tovar kehingno, langbi, langbung. Doctor le chohang heta nelitum vangve. Komkom ase chelang keduk rinti kali. Congress ai ahut ta sontin ta nangrap ik, non BJP henlo kang kerap kethe nei si punte chonghoi nelitum aphan nangpalom ikkoklo. Thangnat api ta avepin. Apot nelitum ke la non la lo jokje angko ison baklang ik-e le punte nelitum ke pi thekthe. Lake ahok pen nangthan ik lorlo. Tovar ta doctor le chohang ta nelitum ke vangvelo. Keduk an ke ladak arong hi duk ik cholo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.